Rebičová, Michnová, Sarková, Michnová, Rebičová, Sarková. Hrajeme přes pivota, Caníková faulová na Sigurdartovou. Zo stredných a väčších vzdialeností sa väčšinou presadzovala len Rebičová. Tá je teraz bránená osobne. Michnová dobře se uvolnila. Krásne, znova je výška, ale sedmička to bude, to je ono. To je to, čo som hovoril, že má skvelú kľúčku doľava s obrovským zrýchlením, obrovskou dynamikou na nohách. No a Jakubisová složí reparát, doufejme. Proti ní do branky jde Simona Dotyrová. A možno to dá teraz hore, predtým to strieľa dolu, teraz to dá hore a nebude riskovať buď okolo hlavy, alebo na jej pravú ruku. Medzi nohy. Bolo to drzé, ale vyšlo to. 12-12. Aj brankárka Islandu rozmýšľala podobne ako ja. Zostala dlhšie stáť a čakala strelu hore po tej zahodenej sedmičke dolu. A zrejme uvažovala teraz Jakubisová systémom. Viem, že viem a bola správne drzá a presadila sa. Sigurd Dotyrová, Joc Dotyrová, Knuc Dotyrová, Stefan Dotyrová, no a krásne Gubíková. To sú momenty, ktoré by mohli rozhodnúť. Ajnac Dotyrová byla v čisté teraz gólové treba dať šanci. rýchle gól z druhej vlny. Škoda, keby sme teraz sa odtrhli o 2 a plus ešte Gubíková vyťahla by zo svojej čarovnej skrinky ešte nejaké 2-3 zákroky. Michnová. Fulkeníková, Michnová, Rebičová, Sarková. Dobře se uvolnila. Veľmi dobre to spravila Simona Sarková. Veľmi dobre. 13-12, Slovensko opět vede v jednom z klíčových zápasů kvalifikace o Evropu 2014. Island chystá masové striedanie 2-3 hráčov. Připomeňme, že Slovensko hrálo naposledy na Evropě v roce 94. Áno, tam som bol trénerom s Františkom Bakom prítomný v Nemecku. Joc Dotyrová. Skončili sme tam na poslednom 12. mieste, ale nehrali sme tam, herným prejavom sme neboli až takí márni. Joc Dotyrová, Pekka Skajtejová. Islanďanky držia loptu veľmi dlho. Oni skoro každý útok dohrávajú na hranici pasivity. Teraz je pasivita už je dlho signalizovaná. To bol asi aj dôvod, prečo Pekka Skajtejová vystrelila skôr. Rebičová, gól! A je to tam. A už to začína. Nesmíš to zakřiknout. Už je to tu. 14-12. Oni už fyzicky na to nebudú mať, ver mi. Už je to len otázka času, kedy ich definitívne zlomíme. A to má ešte Dušan Polos 2-3 tromfy ešte na lavičke, takže... Joc Dotyrová, Knuc Dotyrová, Pekka Skajtejová, Joc Dotyrová na pivotu To bude se sedmička. dere Škoda. Dotyrová a je tu Škoda, teraz 7-metrový zbytočne hod Betka a 2 Poláková minuty pro sa Polákovou. postavila až za pivotku a dočahovala iba loptu. Nepodarilo sa jej predkročiť pred nepríjemnú a veľké problémy nám robiacu pivotku Islandu. Ale na to upozorňoval Dušan Polos, že právě spolupráce spojky pivot je silnou zbraní Islandu. Do branky půjde Žaneta Tótová a proti ní bude opět Špílmacher. Neviem, či je to len moje zbožné prianie, ale myslím, že to bude tyč. No, škoda. Čtvrtý gól ze sedmičky Veľmi této ma mrzí, drobné hráčky. že som sa o pár centimetrov zmýlil.
160 cm vysoká střední spojka Islandu. Škoda hraje v toto dánském vylúčenie. týmu Soderjiske. Toto vylúčenie nás možno trochu zabrzdí, ale na tom, čo som povedal, nič nemením. Ja som stále optimista a som presvedčený, že v tejto skvelej kulise ten Island zlomíme. Sarková vytlačena Omar s Dotyrovou mimo střelecký úhel. Keď sa človek pozrie na to, že beží vlastne 44. minúta a na ukazovateli je 14:13, tak to pripomína staré časy, keď sa hrávalo ešte vonku. Taký zápas, povedzme, Dukla Prešov, chlapi. Kdeže loňské sněhy jsou. Tak, Slovenky budou hrát ještě minutu a 4 vteřiny. Oslabení. Sme při v vyloučení oslabení, ale máme Polákové. loptu. Máme loptu, to je dôležité. A diváci zaslouží opravdu jedničku. Atmosféra Taková ta je atmosféra je skvelá. fantastická. Všali to vedia robiť a osobne sa mi veľmi páči tento povrch nový, ktorý tu položili, ktorý tie staré parkety proste už nemali šancu a tento povrch nie len, že je nový a krásny, ale výrazným spôsobom túto halu presvedcuje. Aha, tam byl nějaký problém zřejmě s tabulí ohledně času. Alespoň tak si to vysvětlujeme na dálku. Tady je Gabriela Horvátová, delegát na toto střetnutí a u ní asistent islandského trenéra Einar Jonsson. Tenhle ten blonďáček vede klubu sestru Caníkové, Áno, Vajblovou. trénuje Luciu Vajbelovú, áno. Tak poďme, dievčatá, skúsme aj v oslabení sa im odtrhnúť. Sarková, Lichnová, už tam je Hradbatěl, Sarková, gol! A je to tam, pri vlastnom Pátý oslabení. gol. To je ono. Co nejde 6 na 5, jde na 5 na 6. Ale ja som vždy hovoril, Simona, ty si nesmieš sugerovať, že nevieš hrať na pravej spojke. Ty sa tiež, že hráš na pravej spojke a nesedíš na lavičke. Knuc Dotyrová, pozor, tam je Kroky. díra, ale čas Faul. zacelená. Pekarskejteová, Jons Dotyrová, skvělý zákrok golmany Gubíkové Poďte do tej druhej Stefan vlny. Dotyrové. Neviem, prečo brzdíme tú druhú vlnu. Oni, tie Islanďanky sa pomaly vracali, boli trošku rozhodené. Škoda, že to dievčatá prestali dohrávať. Tak, jak v prvom polčase sa pokúšali to dohrávať. Iso, možná to je návyk Ale léta z možná- Milky, možná- kde to tempo není A takové. možná je to aj reflex toho, že ešte stále sme boli v oslabení, tak akoby v podvedomí. Už sme v plnom počte, Caníková sa vráti do pivota a pokúsime sa ujsť o 3 góly. Hej, to je škoda. To bolo trošku sa Simonka namlsala. Toto bola trošku A ukvapila. nepripravená strela. Áno, áno, áno. Tak, máme za sebou 15 minut druhého poločasu. Slovensko, Island 15-13. Tak sme v kompletnej zostave, chce to ubrániť a pomaly postupne, kontinuálne zvyšovať náskok. Knuc Dotyrová, Pekarskejteová, Jons Dotyrová, Pekarskejteová. Výborně bránila Poláková. Škoda, že tam boli tie ruky. Ak by išla do nej telom, možná mohla vyprovokovať prerážanie. Na pivotu Islanďaneke Pals Dotyrová. To sú kroky, áno, a zapískané. Nebičová, neukvapit teď. Jej, to je škoda. Zase už dvakrát po sebe Sima. Musí sa trošku upokojiť Simča, ale bola to šanca. Preskok je vyšiel, dostala sa do dobrej šance. Tentokrát nezaváhala Stefan Dotyrová a přehodila To je škoda. Kubíkovou 15-14. To boli dve šance, podľa mňa šanca Sarkovej bola z lepšieho uhla. Namiesto 16-13 je 15-14. To sú 2 góly. Běží 17. minuta druhého poločasu. Caníková.
Sarková. Súkeníková, Michnová. Súkeníková, zkus to! No, No, to bylo buďme na radi, hranici buďme radi. útočného To bolo faulu. prerážanie od Súkeníkovej. Michnová, Sarková. No, teraz Balzorfilová brání velmi ostře, má na to postavu. Jakubisová, Sarková. Rebičová, no, Súkeníková, to jsou škoda, škoda. ju tam Rebičová teraz dostala do dosť nevýhodnej pozície. Škoda, teď toho faulu nedá se nic dělat. O gól, 18. minuta druhého poločasu, Poláková do obrany místo Michnové. Áno. No, možno sa dievčatá trošku upokoja po úspešnej, chcelo by to po každej úspešnej obrane trošku pokúsiť sa o ten protiv. Prvá, druhá vlna pokúsiť sa, a keď to nevíde, tak potom sa hrá na postavenú obranu. Ale chýba tam ten impuls a hlavne tá druhá vlna by sa dohrávala cez tú polku. Nie zabrzdiť na polke a čakať, kým sa súper celkom konsoliduje. Toto je veľmi nepríjemné. Toto je veľmi nepríjemné. Balzdotyrová dokázala své kvality na pivotu, je srovnáno 15-15. Tak, na hřiště se vrací Pileková a střídá Súkeníkovou. Myslel som si, ak sme ušli o 2, že to bude o chvíľu o 4 a že sa tam Beňušková už nebude musieť vrátiť, ale obávam sa, že aj so svojím zranením tých posledných 10 minút bude musieť hrať. Zase Michnová, krásny, presvedčivý náznak streľby, vynikajúca kľúčka doľava. Toto je obrovská sila, obrovská prednosť. No a Islandiaky střídají golmanku. Veľmi dôležitý gól, povedzme si pravdu. Knucdotyrová, Jonsdotyrová, Knucdotyrová, břevno pomohlo. Teraz sme mali trochu šťastia, ale teraz poďte, dievčatá. Poďte presvedčivo, ďalej, dokončite to. Výborne. Zaníková. A je to 7. Nie je. Ale konečne to hráčky dohrali. Veď takýchto príležitostí by mohlo byť viac, keby zbytočne dievčatá tú prechodovú fázu nebrzdili. Michnová. Rebičová, Michnová. Sarková bráněna Sigurdardóttirovou. Tady je levá spojka islandské reprezentace. Myslím, že Simona zbytočne sa snažila dokončiť akciu z odrazovej nohy. Keby išla z druhého kroku, z tej súhlasnej nohy, bola by tam preletela, bola by preskočila a minimálne 7 z toho mohla byť, keď už nie priamo gól. Tak znovu doplní. Michnová, Jakubisová. To sú 2 minúty, to je jasná dvojka. Pekarskejteová. Pekarskejteová, to je hráčka, ktorá bude Islandiankám chýbať, jak v útoku, tak v obrane. A podľa mňa sa zbytočne rozčuluje. Tam to bolo evidentné, neviem, teraz to vidieť. Sáhnutí do obličeje. Chytila ju pod krk zápasnickým chvatom, niečo rieši. No, tak řekl bych, teď je ta rozhodující fáze. Áno, začína sa lámať chleba. Pileková, Rebičová. To je škoda. Přesilovce hned z první Oni sa akce teraz střela. určite nebudú ponáhľať tie Islandianky, to je škoda. Ale treba povedať zase, že Rebičová je podľa mňa najväčší talent slovenskej hádzanej, ale nemá ešte toľko skúseností, aby v ťažkých zápasoch brala to na seba, rozhodovala. A ako mladá hráčka má takisto nárok na chybu ako hoci ktorá iná. Jonsdotyrová, Sigurdardóttirová, Knucdotyrová,
Jon Zdotyrová, To je pasivita obrovská, ale nepískaná. ale signalizovaná strašne dlho na môj vkus. Tie dievčatá rozhodkyne už musia tie ruky bolieť, ak ich držia stále hore a nepískajú. Jon Zdotyrová, signalizovaná pasivita, škoda. Signalizovaná 100 rokov a nezapískaná. Třetí gól Jon Zdotyrové, v prvním poločase 0, v druhém 3 góly. Srovnáno 16-16. Dušan Polos si v tejto chvíli berie oddychový čas. Tak treba povedať úprimne, že vždycky nádejne odskočili sme o 2 góly a v zápätí sme urobili fatálne chyby. Disciplína v obraně. Hrajte to, co trénujeme, nic jiného. Teďka ale musíme změnit bizne. Ještě jsme dali góla v přesilovce. Zahrajeme pivot na této straně. Cuká se sem, ale kříž vlevo. Rozstání, Simi. Rozstání velice. Kříž, Klaudie, dáš Mary. Ano, jdeš do kříže, dáš Mary. Nedej to vrať. Jenom takhle volejbalově. A takhle dohrajeme. Jasný? Nevím, jak si to nazývali. Je faktom, že o disciplíne v obrane treba hovoriť stále, to nie je nikdy toho dosť. Ale pravdu má Dušan Polos v tom, že nedali sme gól z presilovky. A potom vždy, keď ujdeme o 2, tak niekto totálne nemotivovane, nepripravene vystrelí do stredu brány. No jo, ale to je o těch zkušenostech. To je právě tam, tam je absence těch těžkých zápasů na mezinárodní scéně. Alespoň já to tak vidím. Je to pravda, máš pravdu, ale treba... Těžko, Tomáši, těžko můžu chtít od Rebičové, aby zvládla tu roli té klíčové hráčky, která rozpozná v tu chvíli, jestli jít do první střely přesilovce a nebo vyčkat na tu příležitost. To je můj názor jenom. Máš pravdu, ale my keď sme v tejto zostave schopní hrať celku dobré zápasy so silnejšími družstvami ako je Island, tak by sme sa tých fatálnych chýb, minimálne tých fatálnych chýb mali vystríhať. To je pravda. No bohužel chytila se i Simona Zdotyrová v brance, teď zlikvidovala náskok Pilekové, takže se bude muset činit Lucka Kubíková. Dúfam, že Dušan nezabudne na Petru Beňuškovú a jde o to, jestli může vůbec hrát. že si na ňu spomene tých posledných 5-6 minút. Ja som naštvaný, že pravdepodobne môj tip mi nevyjde, ale verím, že víťazstvo bude naše. No. Knut Zdotyrová. Její 6. branka. Poď. Sarková. No toto smrdelo krokmi. Buďme radi, že máme aspoň devinu. Počkajme si na opakovaný záber, ak teda sa dostaví, ale asi nie, pretože už sa hrá. Michnová. Teď je nutné dát gól, protože Islanďanky vedou o gól a případné vedení o 2 už by bylo hodně nepříjemné. Toto sa tiež dalo posúdiť rôznym spôsobom. Škoda, že to Caníková trošku viac neprifarbila. Rebičová, Michnová, Caníková, gól! Veľmi dôležitý gól. Super dôležitý gól. 6:50 do konce, 17:17. Keď tento zápas vyhráme, čo verím, že aspoň tesným rozdielom, keď už môj typ nevíde, tak bude mať na tom obrovskú zásluhu táto skvelá atmosféra, ktorú sme tu dnes zažili v Šali. Sigurd Zdotyrová bohužel pro slovenskou reprezentaci nestratila ten Island míč. požiadal o oddychový čas. Ano, Johansson, jeden z těch, sice už řekněme ostřílených, ale stále ještě mladých trenérů, ujal se islandské reprezentace v květnu 2011 a hned vyřadil Ukrajinu v baráži. Neviem, ja mám taký kacírsky dojem, že
tento time pomôže viac nášmu družstvu. Neviem, prečo si to myslím, neviem to vysvetliť. Ale nejak to takto cítim, že Islandian v tejto chvíli nemal dôvod ten time brať. A situácia bola pre ňo stále priaznivá, ale možno má nejaký prekvapivý trón v rukáve, nechajme sa prekvapiť. Preto všechno si myslím, že tento time môže pomôcť nášmu družstvu. Že ubránime a odtrhneme sa o gól o 2 a zdarne v tých zostávajúcich pár minútach to stretnutie dokončíme v náš prospech. Islanďanky byly 12. na mistrovství světa 2011 a dvakrát 15. na posledních 2 evropských šampionátech. Jonsdottirová, výborný blok. Tuším, že Caníková. Caníková to bola, áno. Skvelý blok Caníkové. No, teď už to bude na krev. Teraz sa ťaháme o každý gól. Knutsdottirová po technické Islanďanky boli chybě. donútené sa zbaviť lopty a to je voda na náš mlyn. Rebičová, Sarková, Rebičová, Michnová, Sarková. To vypadalo, že to ide dovnútra. No, Ale golmanka tam šla včas jakoby dopředu. Hej, z našej pozície to ale vypadalo, že to prejde. Bohužiaľ, nestalo sa. No, bude to hodně nervózních 5,25 minuty. No, môžeme čakať, že minimálne minútu Islanďanky toto budú šmrdlať. No. To je nepríjemný spôsob hry, najmä keď vidíme, že rozhodkyne im tolerujú pasívnu hru. Hansdottirová, Sigurdsdottirová, Jonsdottirová, Knutsdottirová, ta se ukrývá na křídlo. Skvělý zákrok Bubíkové. Poď, jak vidíš voľnú hračku, daj jej to. Vyzerá to, že No a to by Lucia byla škoda, Bubíková ta je sa rozkytaná, to by byla velká škoda. Necelých 5 minút do konca, 17-17, máme loptu. Verme, že Lucia Bubíková bude môcť dochytať toto stretnutie. S Francúzskami mala síce dosť rozpačitý úvod, tých prvých povedzme 12-13 minút, ale v zbývajúcom čase sa rozkytala k dobrému výkonu a vyšplhala sa jej úspešnosť na 40%. Čo je v ťažkom zápase veľmi slušná úspešnosť. Na to, jak je mladá a najednou byla v 5000 kotli v Ruán, ono to není jednoduché se pro tu brankářku. To by Lenka Černá o to mohla napsat knihu, když začínala. Samozřejmě ve 30 byla zralá natolik, že už to s ní nic nedělalo. Janko Packa urobil poriadne rošády na poste brankárok v Juvente. On tam vymenil asi 6-7 brankárok a nakoniec sa rozhodol, že si nechá Bubíkovú. A ako bývalý vynikajúci brankár asi vedel prečo. Sarková, to je faul. Teď podle mého soudu je rozhodující moment dát gól a jít do vedení. No, tak bohužel. toto bola fatálna chyba. Teraz, keď Islanďanky dajú gól, tak to bude veľmi nepríjemné, pretože oni minimálne tú minútu v tom útoku sú. Takže ich šanca na minimálne remízu by zvrastla na slušné percento. Verme, že to tak nebude. Nesmieme dostať gól teraz. Jonsdottirová, naštěstí jenom 9. A úprava hrací plochy. Ale Jonsdottirová, která v prvním poločase byla, nechci říct neviditelná, ale málo viditelná na její kvality, tak ve druhém poločase ona bere na sebe tu zodpovědnost, dala 3 branky a kromě toho váže minimálně 1 až 2 hráčky na sebe. Získala 2 balóny ešte. Sigurdsdottirová, Knutsdottirová, Sigurdsdottirová, Knutsdottirová. Ježiš, to je škoda. 3,5 minúty do konca prehrávame o gól a celá hala, ktorá dneska vytvorila dievčatám skvelú atmosféru, neúnavne povzbudzuje ďalej. Musíme dať minimálne 2 góly a ani jeden nedostať, keď chceme vyhrať.
Michnová, sedmička. Alespoň doufám. Nie, vypadá to, že nie. Ale áno, máš pravdu. Podľa postavenia rozhodky nie je to 7, ale myslím si, že trošku to Klaudia prihrala, ale to v tejto chvíli není rozhodujúce. Teraz je rozhodujúce, aby Lidka Jakubisová opäť svojou lišiackosťou prelstila islandskú brankárku. A teraz to zdvihla a technickou strelou vyrovnáva na 18-18. Brance už Asmundsdóttirová opět a opět dá příležitost své partnerce. 2 minúty 40 sekúnd. Islanďanky v držaní lobby a my nesmieme dostať gól a minimálne jeden musíme dať. Jonsdóttirová, Knutsdóttirová, Sigurðardóttirová, Jonsdóttirová, Knutsdóttirová, Kubíková. To boli kroky. Ale našťastie... Výborne! Výborne! Verím tomu, že stretnutie už neprehráme. Teraz ide o to, aby sme ho ani neremizovali. Najprv som bol nahnevaný, že rozhodkyne nezapískali Islanďankám kroky. Ale v podstate, keď vidím, jak to dopadlo z protiútoku, tak som rád, že sa tak nestalo, lebo jedine preto mohla Kubíková uvoľniť Jakubisovú, ktorá strhla opäť vedenie na našu stranu. A já věřím, že do budoucna takovýchto rychlých založení protiútoku do trháku bude víc, protože zatím tam jsme viděli jeden za zápas a to je na dnešní házenou málo. Tak, 28, sledujte si sami. Ubrániť, dievčatá, ubrániť. Knutsdóttirová, Sigurðardóttirová, Jonsdóttirová. Dobre, stála tam. Kubíková stála tam, kde smerovala strela islandskej hráčky. To je dobré. A teď pojistit. Protože minuta a půl do konce. Sme v držaní lopty, netreba sa zblázniť. Ale potřeba dát gól. Treba dať na istú šancu. V okamžiku, keď dáme gól, sme istí víťazi tohoto zápasu. Michnová, Rebičová, Michnová. Teď hráčkám nezávidím, protože teď to někdo musí vzít na sebe. A keď sa dostanú pod tlak možnej pasivity, zatiaľ to nehrozí. Sarková. Ale 2 minúty sú tam, nie? Nie. Ne. Nie, vypadá to, že Ale nie. zastavený čas, minuta do konce. Podľa toho, jak hrozivo sa blížila rozhodkyňa Rumunska k islandskej hráčke, tak som myslel, že bude nasledovať vylúčenie. Necelá minúta do konca. Pasivita signalizovaná, Jakubisová. Kroky, to je škoda. Tak, to bude perný 40 vteřin. Našťastie rozhodcovia prerušili islandskú útočnú hru a tak Dušan Polos stihol prestriedať Michnovú Polákovou do obrany, ale čaká nás veľmi perných 43 sekúnd. Nesmieme dostať gól. Ideálne by bolo, keby nám znovu vyšiel protiútok, taký ako pred minútou a pol Jakubisov. Knutsdóttirová, Sigurðardóttirová, Knutsdóttirová, Sigurðardóttirová, Jonsdóttirová. Dobre, je to devina len. Šla do proskoku, čas sa utíká 20 ponáhľajú, vteřin. majú necelých 20 sekúnd a islandský tréner si berie 17 sekúnd pred koncom oddychový čas. Teď to je naprosto logické a správné, protože Verme, teď je že to třeba prežijeme. připomenout hráčkám taktickou variantu té koncovky.
musíme vyhrať, inak si budem pripadať ako idiot, pretože napriek tomu, že som na jednej strane povedal niečo o našej slovenskej vlastnosti, že máme problém zvládať úlohu favorita, tak som na druhej strane tvrdil, že môžeme o tých 6-7 gólov ten Island zvaliť. Bohužiaľ, tá nervozita z toho prvého polčasu zostala v dievčatách aj v druhom polčase a na spôsobe snahy o prekonanie islandského obranného valu sa toho moc nezmenilo. Teraz musíme len zo všetkých síl veriť, že za tých 17 sekúnd islandské hráčky nevyrovnajú. Knutsdottirová, Sigurdsdottirová, Knutsdottirová, Sigurdsdottirová, Jonsdottirová, Sigurdsdottirová, Jonsdottirová. Výborne, Gubíková. Vyhrali sme 19-18. A v hale prepukla obrovská radosť. Diváci, ktorí dneska vytvorili senzačnú kulisu, sa tešia spolu s dievčatmi a verme, že z verenky Dušana Poloza toto víťazstvo nakopne k úspešnému zvládnutiu celej kvalifikácie. Vychutnejte si to sami, komentář není potřeba. Takže Lucka Kubíková v podstate v druhém poločase strůjce úspěchu. Tak to vidím já. Určite. Z posledných 4 útokov Islandu 3-krát bezpečne zasiahla a z toho raz priamo prihrala na gól, takže ona má na tom levý podiel, ale treba zdôrazniť, že hádzaná je kolektívny šport, že kolektív zabojoval, že dostali sme 18 gólov. Môžeme sa baviť o tom, že 19 môže byť málo doma, ale zase tá obranná fáza nebola zlá, je na čom budovať. Myslím si, že na takto dobrej obrane, ktorá sa ešte môže kontinuálne zlepšovať, je treba k tomu pridať ten protiútok. Ten protiútok tu stále chýba, predovšetkým účinná druhá vlna do nezorganizovanej obrany, ale Dušan Poloz veľmi dobre vie, že ho čaká veľa práce. Podarilo sa mu poskladať veľmi silné družstvo a treba mu držať palce, aby mal šťastnú ruku pri ďalších zápasoch, aby s každým dňom svoje hráčky viac a viac poznal a aby spolu s nimi priniesol slovenským hádzanárskym fanúškom veľa, veľa radostí. Tak to se slaví v Šalech. Diváci dnes byli tím hráčem navíc, protože tam je ten moment, kdy hráčky, když už nemohou, tak slyší ty diváky a nemůžou vypustit metr. Tady jsou zásahy Gubíkové. Sestřih. Ano, byly tam i góly samozřejmě, ale na druhé straně Caníková, bojovník po hledání na brankovišti svém i soupeře. Určitě. Jonsdottirová, tady krásný průnik Gunnarsdottirové, ale naštěstí tyčka, zápětí břevno Sarkové. O dramatické momenty naozaj v tomto stretnutí nebola núdza. Aj keď skutočne treba priznať, že v niektorých fázach zápasu sme videli viacej tej bojovnosti a húževnatosti než samotnej hernej kvality. Islanďanky to stále zkoušeli přes pivota, anebo pivot odsloňoval pro spojky. Sarková. Dievčatá naozaj veľmi príkladne bojovali a myslím si, že to víťazstvo, aj keď najtesnejšie, že si zaslúžili. Tady je skvělá atmosféra, díváte se na góly, ale v hledišti ta část těch skalních fandů, proti nim hráčky, je to skvělé, hráčky děkují. Ale na druhou stranu děkují i diváci samozřejmě.
A Lucie Kubíková už poskytuje první interview. Já předesílám, že až se podíváme na sestří gólu a podíváme se na statistiku, tak se na chviličku odmlčíme, já půjdu dolů a přinesu vám minimálně 1 nebo 2 rozhovory s členkami vítězného týmu. Samozřejmě i s jedním z trenérů, to je logické. Bylo to vybojované vítězství a dá se říci, nad Tatrou sa blízká hromy bijou. Áno, veď o tom to je. Hádzaná je o emóciách, o nasadení, o tvrdosti, o bojovnosti a to všetko jsme dneska viděli. Bylo tam srdce. Já jsem vždycky říkal, Češi dávají ve společném československém týmu tu vyčuranost v tom dobrém slova smyslu a Slováci to srdce. No my čakáme od toho Dušana Poloza, čakáme tu vyčúranosť. 19-18, počet střel pro Islanďanky, ale Kubíková chytila. Podívejte se, další statistika vyrovnaná, takže tímto pohledem se loučíme pro tuto chvíli. Chviličku mě dejte na to, abych se přesunul dolů. Tomáši, děkuji ti za spolukomentování. Ať se daří slovenské reprezentaci i tobě. Osobně, ať brzo odhodíš berle a já jdu dolů udělat rozhovor. Díky, měj se fajn. Ty taky. Tento pořad vám přinesl časopis TV Star s programem 90 televizních stanic a spoustou TV typů. Každých 14 dní. Luigi, dnes vaříme risotto. Dej mi to nejlepší kuře. Kuřem, co tohle? Je odsud? Z vedlejší vesnice. Ta cibule vypadá výtečně. Pokud vaříte tak jako já z těch nejvybranějších ingrediencí, nezapomeňte na Knorr bohatý bujon. Dodá vašemu jídlu skutečně bohatou chuť. Knorr bohatý bujon. Poctivý základ, bohatá chuť. 70% z nás řeší problémy s dásněmi. Laboratoře Vademekum vyvinuli nový Vademekum Provitamin Whitening. Provitamin komplex poskytuje vašim dásním vitamíny posilující buněčnou vitalitu a nabízí účinné bělení zubů do 10 dnů. Pro pevné dásně a zdravé zuby objevte nyní Vademekum Provitamin. Za tvé srdce to poví Rafaelo. Když jí chceš říct, že už ti chybí, Rafaelo. Mandlové srdce v jemném krému, zasněžené čerstvým kokosem. Rafaelo. Více než 1000 slov. Víte, o čem sní spousta mužů po 40? Sní o tom, že nemusí v noci vstávat kvůli častému močení. Ale ti, kdo věří Prostanolu, mohou snít, o čem chtějí. A nyní pozor. Nový Prostanol Forte pro ještě lepší péči o prostatu. Díky silnějšímu složení vám nyní stačí pouze 1 tableta denně. Užijte si své sny bez přerušování. Vsaďte na modrou, vsaďte na Prostanol Forte i vy. Poškozené vlasy ztrácí svou barvu. Inovace od Schwarzkopf? Gliskur Ultimate Color. Složení s regeneračním sérem pomáhá uchovávat barvu vlasů. Chrání barvu před vymýváním až na 10 týdnů. Takže buď a nebo. Nový Gliskur Ultimate Color od Schwarzkopf. Pro oslnivou intenzitu barvy. Nový Gliskur Ultimate Color Oil Elixir. Máte set-top box a satelitnú anténu? Potom potrebujete už len FreeSat Medium kartu, aby ste si mohli užívať viac ako 70 fascinujúcich kanálov. Stačí vložiť kartu a začať sa i hneď baviť. Sedni si na všechny najednou.
Vidíš, na jednom místě je to pohodlnější. Převeďte si všechny půjčky k nám a snižte si splátky třeba o 1/3. Přijďte do Komerčky. Nádherná atmosféra v hali se přenáší samozřejmě i mezi hráčky. Mariana Rebičová, ta atmosféra, ta vás musela nabudit, nedá se nic dělat. Tak určite nám to pomohlo k nášmu výkonu. Vyhrali sme o ten jeden gól, mohli sme to ako viac zlepšiť, že mohlo byť o väčšie skore. No ale napokon sme vyhrali a sme z toho veľmi rádi, že to takto dopadlo. Já si myslím, že to bylo doslova vybojované vítězství a asi hodně jste poděkovali Luce v brance, protože ta ze 4 posledních střel 3 chytila. Tak určite nám pomohla a sme rádi vlastne, že tak to bolo. Jak budete slavit? Tak určite nejak to, možno, neviem, dáme si nejaké tú malinovku, alebo... A trenérovi hobla? No uvidíme, já se zeptám potom trenéra. Děkuju moc a ještě poprosím další mladou hráčku. Říkali jsme, že post Sarkové je na levé spojce, ale musí si zvykat na pravé. Je to hodně těžké, vím, ale dá se říci, že ani na té pravé jste nepropadla. Tak, je to pravda. Je to pre mňa nová výzva, lebo môžem byť variabilnejšia a nebyť odkázaná len na tú ľavú. A som rada, že aj odtiaľ viem sa presadiť. Bylo to hodně náročné psychicky, kdybyste se podívala na ty svoje zápasy v kariéře, kam byste takovýhle zápas řadila? Jako myslím z hlediska obtížnosti. No, tak bol to veľmi vydretý zápas a o to sme šťastnejší, že sme to dotiahli do víťazného konca. A vy osobně takhle psychicky náročný zápas už jste v kariéře sehrála, anebo až teď? Tak, mali sme aj majstrovstvo Európy, aj sveta a myslím, že to mi jedine prospelo, takže na ten mladý vek tak sa snažím zvládať tie zápasy. Dobře, máte kariéru před sebou, díky a pozdravujte všechny kočky v týmu. Vážení přátelé, a to je ta nejlepší tečka, radostná slova hráček. Skončila kvalifikace Slovensko-Island, Slovenky vyhrály ve vydřeném zápase, o to víc si budou toho bodového přídělu vážit. To je ze šaly všechno. Tihleti diváci si zaslouží jedničku, protože ty tým povzbudili, jak se patří. To je všechno, mějte se fajn a s házenou zase brzy ze Slovenska nebo z Česka. Nashledanou. Takže nemusíš. Nebo ještě Dušan Polos je určitě rád. Všiml jsem si, zůstal se sedět. Doznívaly ty emoce určitě. Samozřejmě, já chci po holkách maximum a taky do toho dávám maximum a pak tím, že jsou tak špatně trénovaný, tak trošičku bolí to srdíčko, si musí odpočinout. Z tohoto pohledu já se vždycky musím chviličku uklidnit a dostat ze sebou a vyplavit ten adrenalin a ty emoce, ale jsem strašně šťastný za to vítězství, které nebylo kvalitní, ale bylo vydřené, ale dneska podle mě rozhodli diváci, ti dali ten poslední gol. Já zase říkám, někdy lepší vydřené vítězství než snadné vítězství. Přesně tak, na tohle se hrozně stavit. Ta morálka v tom týmu je a věřím tomu, že tím, že jsme získali 2 body z těch 2 zápasů, jsme dostali časový prostor 5 měsíců, kde máme 3 soustředění a věřím tomu, že ty holky nastavíme a trošičku odblokujeme. Těch informací bylo docela dost a zlepšíme ten herní projev tak, aby v té fázi jsme už konečně dali přes 20 gólů. Já skláním i klobouk, jak se obrazně říká, před Luckou Gubíkovou, protože v koncovce vlastně byla neprůstřelná v podstatě.
Byla Lucka samozřejmě odehrála svůj standard, ale já nejsem ten, který vyzdvihuje ani individuální hráčky, ani nekritizuje individuální hráčky. Ta obrana jí strašně pomohla, ta obrana v posledních 10 minutách šlapala naprosto excelentně. Mám pocit, že jsme dokonce prohrávali 17-16 a nedostali asi 8 minut branku, něco v tomto ruchu to bylo, takže tam ta střela, ta poslední byla už pod tlakem a Lucka stála tam, kde měla, takže to je její práce. No takže mě nezbývá, než pogratulovat, vyšlo nám to společně, co jsme si odpoledne řekli, takže jak se to mezi sportovci dělá takhle. No a začalo tedy angažmá, první zápas ve slovenských službách na slovenské půdě pro českého kouše nebývá jednoduchý, ale zvládli jste to, holky vám pomohly, tak ať se vám daří dál. Jste moc dobré, děkuji moc krát.